قولو طوبيك عيتو قد مويو بريخو مشيحو دابوخ مريم بد داويد من كل شربون دبريثو وانساب لفاغرو منيخ واخبر نوشو حشوشو نحبر عكضالوهو شبحو ليدك موتاتي رابو ثميت ولوثان رمرم وورب دقرونو يولت باربا فينيون رايونو لو اختشبتو ملثت حي آلوه تبصب يونو خذ باسارت من مريم طوبوني ثوهو يدب نفشو وفورو دخيو وثقاديشو تنفو قد لو زوغو إلى الثغل من ميل ثوستر من زرعو نشويو بطنو من روحا وتقودشو ليثويو قرول هون مورا لا شليح وفاقد نون برحو تحنفلو تيسون بشمرو يلو تعلون واليلفون هون دفريشي لو تيس قربون دنخلو واو تاميمي أخيوني واريمي أحوى ووثو تو إنم شادرنو الخون אך אמרה בעיני דיבן. רביעו יום ובייק עיתו הומס רמרם קודושך ופסיחן באלוהי תחתו יזומרין שפחו לברוח היודלו הודנו חס לך ומקדש לך מן בו צרד מקרב קדשך מן דף חד על האוסו סוף אגרי ומזח לדמי סומבך נבן חוסו יו טובק עיתו חמישו יו ביחתויו מושב קונו מנעלוהו וסלו תדיישו אלה פתווה צלה בכל עדון מו מורנתי תמלכו תוך נווה ברעוס ביונו אחמו דיתו בשמיו מו בוכלן חאו בן וחתוהי ולנסיונו לא תעלן אלו פסון מן בישו שתיסויו הו מלכותו לגאו מנוכי חתויו בגאו לבוגעו לבעיו ומשכחת לו דלו עמלו נוח מן רחמת קניונו, מן ריקסו קוטלס נפשו, מן הניוסות עברומו, מן עניונו דמח שרלו, סלל נפשו דוויסו, תשפר למוריו דובורק. שביעו יום. טלות חיי, הודש תדר מן אבו, רעשי סינון לתלויה, בחו אתונות בבלויה, הונת לעלעני ובתאונק מירד שיול, ונחסי בוסורי הון, בעבדאו דשכב על סברי, נורת אינון מלכותות, לא עוברו לו משטר יום. תמינו יום. לא תשתעלה יאומאותו על עני ולא אומנו סוך איסהון אופלוב שולטון דוב יוסוך בורו הנגר תקיפו הודו ינדינו דלהון דילה איסהון עבד יורסטו בבנאיום פסלהון מן איזק מורף הון מלכוס ראומון